Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv yuav mus caij luas cav mus ncig rau ntawm peb lub nroog Phoo Xab Vaj na yog. Tsam no tsis muaj neeg twg qhib hab li lawm na, thiab tsheb los tsheb tsawg tsawg lawm xwb, tsis muaj tsheb khiav coob lawm na. Ob hnub no ces tsheb nkaum tag li lawm na, hnub no yog vas thib 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 na yog. Muaj kab mob loj dhau li lawm ces hauv nroog los yuav tsis muaj neeg nyob lawm. Ntawm tej no ces tsis muaj tsheb khiav coob li thaum tsis tau muaj tus kab mob no lawm na. Zaj ntawm no thaum tsis tau muaj tus kab mob no tsheb khiav coob kawg nkaus. Qhov chaw ntawm no yog nyob rau hauv Phoo Xab Vaj na. Kuv coj peb mus saib zaj ntawm tab laj no seb puas muaj neeg qhib hab lawm. Ntawm tej no tsis hais Hmoob los yog Nyab Laj, Suav los yog Nplog, luag tej kaw hab tag nrho tsis qhib lub hab li lawm. Cov qhib ces tsawg tsawg lawm xwb na. Tsam no neeg ntshav kab mob coob dhau lawm ces sib tw khiav nkaum, nyias nkaum nyias vaj nyias tsev nyob hauv tsev xwb tsis tawm li lawm na. Tsheb nres pawg lug ntawm tej kev no los tsis muaj neeg twg caij li lawm. Ntawm tej no, tej qhov rooj no neeg kaw tag li tsis qhib li lawm na. Tib co ntshai kab mob corona thiab COVID-19 xwb ces ntawm tej toj nab hab no yuav sau paib li cas los muaj, hauv tab laj no tej hab kho xov tooj muag xov tooj los tsis qhib li lawm. Qhib tsawg lub lawm xwb. Ntawm no yog tab laj peb xab na, nyob rau hauv xeev Xeev Khuam Phoo Xab Vaj no na yom. Kaw txhua txhua lub nyob raws kev. Tej no ces tej thaum yus tuaj tsis tau muaj kab mob ces lawv qhib pawg lug, neeg coob li coob, tsheb coob li coob. Tej hnub no yus tuaj ces tsis muaj txog ib lub tsheb, los yog hais tias tsis muaj neeg tsav tsheb coob lawm. Yog li ntawd cov tsheb nres pawg lug no ces luag nkaum luag tsev lawm xwb na. Nyias sib tw nkaum nyias vaj nyias tsev lawm xwb. Tsis muaj neeg twg qhib hab li na. Tus twg los ntshai li ntshai lawm xwb na, tsis hais Hmoob Nplog Mab Suav. Yus kiag los yus yeej ntshai rawv tiam sis mas vim yog yus ua hauj lwm ces thiaj li yuav tau taug kev nce toj nqis hav. Yus yuav tau taug nce toj nqis hav mus mus los los, yog li ntawd leej twg pom kuv video no lawm los nej ho txhob tuaj rau hauv nroog Xav Vam no lawm, vim hais tias lawv kuj ntshai kab mob kawg nkaus li lawv tsis qhib lawm. Tej hab los, tej hab kho xov tooj, tej hab chaw noj mov, luag ntshai tag ces luag tsis qhib lawm na. Vam thiab cia siab hais tias nej saib tag los nej yuav nkag siab ne yom.